Бүгүн республикатааҕы быыһыыр сулууспа Хоту сир хайатын үөрэтэр институту кытары Өлүөнэ өрүскэ муус харыан сөптөөх сирдэри салгынынан көтө сылдьан радиолокация көмөтүнэн чинчийэн көрдүлэр. Муус халыҥа ортотунан 120-125 сантиметр буолара билиннэ. Информацияны быыһыыр сулууспа кэтээн билгэлээн көрөр киинигэр тиэрдиэхтэрэ, онно ырытыы кэнниттэн өрүс эстиитэ муус ханна харыан сөбүн быһаарыахтара. Сааскы халааҥҥа бэлэмнэнии иитинэн Дьокуускайга улуустартан кэлбит баһылыктарга тустаах специалистарга аналлаах сылын аайы ыытыллар семинар буола турар. Манна ведомстволар тэрилтэлэр лектордара тыа хаһаайыстыбаларыгар туһаныллар сирдэри харыстаан ньымаларыттан саҕалаан, хоромньуну толуйар төлөбүрү ыларга докумуону хайдах толорорго тиийэ үөрэтэллэр, сүбэ-ама биэрэллэр. Табаны иитиигэ улахан хоромньуну бөрө оҥорор Аллайыаха улууһугар адьырҕаны бултааһын хааммытын туһунан биһиги корреспонденнарбыт. Күһүн алтынньы ый саҥатыгар ыстаада көһөр суолунан кыыл таба ааһан, дьиэ табатын ахсаана лаппа аччаабыта. Онно эбиитин кыыл табаны батыһан кэлбит бөрөлөр ыстаада кыстыыр сиригэр тохтообуттара. Онон кыстык кэмигэр күн тахсыбат буолбутун кэнниттэн адьырҕа кыыл табаны аймаабыт түгэннэрэ элбэх. Таба иитиитинэн дьарыктанар Илгэ тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативын бэрэссэдээтэлэ Айаал Тимофеев ыстааданы аймыыр бөрөлөрү бултааһыҥҥа Аллайыаха улууһун Нахатоведын Александр Трофимовы көрдөһөн, Муус устар сэттэ күнүгэр Михаил Чикачеву кытта иккиэ буолан бөрөнү бултуу барбыттара. Айаннаабыт күннэригэр ыстаада турар Буукуйа үрэҕин таһыгар халлаан хараҥар иннинэ үөр бөрөнү суоллаан булан, эккирэтэн ситэн, 12 бөрөттөн түөрдүн бултаатылар. Бензина побольше было бы, еще бы настреляли бы. Ну, догнали бы остальных. От стада близко ходит. Да, от стада близко ходят. Ребята в стадии без ружья ходят. Опасно. Волки рядом. Не боятся. Брана не боятся. Председатель Илгэ бензини биэрбитэ. Аҕыйах баай бензини биэрбитэ. Бастаан договордаспыта миигин маны словесно. Ата словесно договордаан маны бензин биэрдэ. Ата ол кэнниттэн баран ыттыбыт. Ата бүтээр була аккасынан күүстүлэр. Төлүүр суох. Ити курдук. Бөрөлөр ыстаада аттыгар сылдьалларыттан, киһиттэн, бураан тыаһыттан куттаммыттарыттан сылыктаатахха, дьиэ табатын тардарга, киһи таһыгар сылдьарга үөрэммиттэр. Ким да бултаспат, эккирэппэт буолан сэрэхтэрин да сүтэрбиттэр. Уматык, үп-ас көрөн ыстааданы аймыы сылдьар адьырҕалары салгыы бултааһыны тэрийиэххэ наада. Андрей Докторов, Владимир Копырин, Аллайыаха улууһа. Быйылгыттан дойду үрдүнэн социальнай өҥөнөн хааччыы туһунан федеральнай сокуон олоххо киирдэ. Онно олоҕуран билигин туһааннаах киһи ханнык социальнай өҥөнү туһанарын талар кыахтаах. Маны сэргэ социальнай өҥөнү толорор, оҥорор тэрилтэтин эмиэ бэйэтэ быһаарар. Сиһилии биһиги корреспондеммыт. Билигин республика үрдүнэн 16 интернат дьиэ баар буоллаҕына, онтон биирдэстэрэ республикатааҕы кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр интернат дьиэлэрэ 2009 сыллаахха тэриллибитэ. Күн бүгүн манна барыта 125 киһи олорор. Эдэр чэгиэн сылдьан ыанньыксыттаан үлүскэнник үлэлээбит Дарья Неустроева Амма кэрэ кырдалыттан төрүттээх. Кини интернат дьиэҕэ олохсуйбута алтыс сыла. Дьыл-хонук уонна саас баттаан кырдьаҕас киһи эмэ-томо суох сатаммат. Ол иһин социальнай, медицинскэй уонна психологическай өҥөлөрү талбыт. Эмэ-томо босхо буллаа дии. Уонна сонно торгиин бараһын ньанан кэлэбиһыта. Интернат дьиэ 125 олохтооҕо барыта сити курдук бэйэтигэр сөптөөх социальнай өҥө көрүҥүн сүүмэрдээн анал программаҕа киллэттэрбит. Хас биирдии киһи баҕатын учуоттаан оҥоһуллубут торум үс сыл болдьохтоох. Манна олох-дьаһах, медицина, сокуон-быраап, онтон да атын аҕыс араас хайысханан 60-тан тахса социальнай өҥө көрүҥэ ыйыллар. Правовойга боллаанан бу юристка, например, ханнык эрэ тэрилтэни кытта или пенсияларын быһаарсыыларыгар ол эмиэ кинилэр эмиэ өскөтүн сөбүлэһэр буоллахтарына эмиэ ылыахтарын сөп. Билигин стационарнай дьиэлэр олохтоохторугар эрэ буолбатах, хайа баҕарар социальнай өҥөнү туһанааччыга итинник программа оҥоһулуохтаах. Ол эбэтэр урут үрдүттэн саба тарыйан социальнай көмө тиэрдиллэрэ. Онтон саҥа сокуон сүүсчэкэ араас өҥөттөн талан ылар кыаҕы мэктиэлиир. Онуоха сорох социальнай өҥө босхо оҥоһуллар, хайата эрэ төлөнүөхтээх. Прожиточный минимум диэн нууччалыы эттэххэ, балтараа төгүлтэн үрдүк буоллаҕына, ылар өҥөтүн кыра кээмэйин төлүүр. Оттон өскөтүн кини дохода икки төгүл улахан эбит буоллаҕына, Кини толору өҥөтүн барытын толору төлүүр. Өссө биир саҥа киллэриинэн социальнай өҥөнөн чааһынай тэрилтэлэр эмиэ хааччыйыахтарын сөп. Сыл аҥара анараа өттүгэр тэриллибит Харысхал коммерческайа суох тэрилтэҕэ билигин уонча кырдьаҕаһы уонна кыамматы көрөллөр-истэллэр. Иҥэмтиэлээх аһылык, сууйуу-тарааһын, медигы ыҥыран доруобуйаларын бэрэбиэркэлэтии, Харысхалга социальнай өҥө араас хабааннаах. Хоско биэстии-алталыы киһи баар. Уонна кырдьаҕас дьон быһыытынан тугуй киэһэ сарсыарда бэйэбит баллыгыраһан кэпсэтэбит. Тэрилтэ билигин лицензия ылан социальнай өҥөнү оҥорооччулар биир кэлим тиһиктэригэр киирээри ирдэнэр докумуону туттарбыт. Ол гынан баран дьиэ-уот боппуруоһа былааны атахтыан сөп. Билигин тэрилтэ уопсай дьиэттэн хоһу куортамнаһан олорор. Чааһына дьиэлээхпит эбитэ буоллар тэлгэһэҕэ иһин тахсан күүлэйдии этибит. Мантан инньэттэн кэнсиэрдэргэ тыаҕа тахсан иин күүлэйдээн иин норуот ортотугар бар дьон ортотугар сылдьыахпытын баҕарабыт. Чааһынай тэрилтэлэр социальнай өҥөнөн хааччыйыыга кыттыһаллара дьиҥ иһигэр кэҥиэхтээх. Ону тэҥэ кинилэр үлэлэрин хаачыстыбата эмиэ кытаанахтык хонтуруолланар тиһигэ олохтонуохтаах. Өссө биир үлэ социальнай өҥө төлөбүрүн чопчулаан, чуолкай кээмэйин ыйан, тарифы бигэргэтии буолар. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Сахатранснефтегаз тэрилтэ бүгүн үлэһиттэрин тургутан полигоҥҥа тааран куонкурус ыытта. Өскөтүнэн сварщик идэлээх да буол син биир тракторы, экскаваторы ыытар салайар бары өттүнэн дэгиттэр буолуохтааххын диэн идэ таһымын үрдэтэр соруктаах күрэһи биһиги корреспондеммыт Алексей Семенов көрдө иһиттэ. Продолжение руки. Экскаватор стрелатын илиим салгыыта диир Александр Жирков испиискэ хоруопкатын 16 сөкүүндэ иһигэр хаппахтаан бүгүҥҥү күрэххэ рекорд олохтоото. Кыайбыт бу киһи диэн кыттабыт. Биэдэрэни олоппос үөһэ ууру площадка иһигэр буору тэҥнээһин көрдөххө көр курдук эрээри техниканы маннык хамсатыы газ идэлээхтэригэр күннээҕи үлэлэригэр улахан оруолу оонньуур. Специальный үөрэҕи ааҕан ба. Уонна любой техникаҕа олоруохтаах. Хатыыбын хатаабаппын диэн батах үөрэнэҕин бытта үөрэммит киһиэхэ олоруохтаах. Бастаабыт хамнаһын үрдүнэн 30% эбии төлөбүрү аахсар кыахтанар. Онон күрэх тыҥааһыннаах. Маҥнай утаа техникаҕа сэрэхтээх буолууну туттараллар, ол кэннэ сатаа-сатаама кыттааччы бары техникаҕа инструктор туруорбут сорудаҕын толорор. Бүгүн холору үөрэтэ туран тураарың. Ата хайдах анньарын, хамсанарын табылыннын диye хайдар это долгуйа Маннык күрэхтэһии сылын ахсын ыытыллар буолан гааска, ньиэпкэ билигин үлэлии сылдьааччылар өссө эбии сатабылларын тургутан көрөллөр. Образование выпускниктара кэлэ тураллар, дьон бар, үлэһит дьон бааллар. Эрээри биһиги именно бэйэбит испититтэн үчүгэй дьоннору булан таһааран, олору пример холобур курдук оҥостон, дьоҥҥо көрдөрөн, аатырдан, рабочий киһи маннык үчүгэйдик үлэлии сылдьар, маннык техниканы баһылаан дьайа сылдьар диэн көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Бүгүҥҥү күрэхтэһиигэ чахчы барытыгар дэгиттэр үлэһитин дакаастаабыт идэтинэн турба уурааччы Степан Петров кыайыылаах таҕыста. Салгыы бу ый 24-25 күннэригэр слесардар күөх төлөн оборудованиеларын ыһан, таҥан, иһэрдэн бастыҥ ааты ылар иһин күрэхтэһиэхтэрэ. Алексей Семенов, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүн спорт министиэристибэтин киэҥ ыырыылаах мунньаҕар Үөһээ Бүлүүгэ 2017 сылга ыытыллаары турар Манчаары оонньуутун балаһыанньатын ыллылар. Хапсаҕай быраабылатыгар уларыйыы киирдэ. Сэттэ тоска ыстаныыга маастар нуорматын толорор кыах баар буолла. Адаптивнай спорт сайдыытыгар эмиэ көрдүлэр. Көрсүһүүгэ улуустааҕы спорт комитетын салайааччылара, оҕо спортивнай оскуолатын дириэктэрдэрэ кытыннылар. Маны сэргэ Ил Дархан Егор Борисов дойду спорка министрэ Виталий Муткону кытта көрсүһүүтүгэр 2020 сылга диэри спорт сайдыытын программатын боппуруостарын тула кэпсэппиттэрин, бииргэ үлэлэһии дуогабарын баттаспыттарын туһунан министр Михаил Гуляев иһитиннэрдэ. Манна Азия оҕолоро массовай спорду сайыннарыы регионнааҕы спорт киинин тэрийии туһунан кэпсэтии барбыт. Үрдүкү маастарыстыба оскуолатыгар уонна бу Россия сборная киирбит спортсменнары Россия министерствотын өттүттэн үбүлээһин туһунан вопростар киирдилэр. Уопсайынан бу сөбүлэһии урукку өттүгэр рамочнай көннөрү бииргэ үлэлээһин туһунан сөбүлэһии эбит буоллаҕына, бу сөбүлэһиигэ Россия да өттүттэн, биһи да өттүттэн аан маҥнай хас биирдии хайысхатыгар конкретнай үлэни-хамнаһы, дьыаланы, үбү-харчыны быһаарсыы сөбүлэһиитэ буолла. Кыайыы 70 сылын көрсө бүгүн инбэлииттэри реабилитациялыыр республикатааҕы медико-социальнай интернат техникум нуучча театрыгар Сайсары округар олорор бэтэрээннэр өр сылларга үлэлээбит техникум үлэһиттэрин эҕэрдэлээн «Добро связующая нить» диэн аһымал акцияны тэрийэн ыытта. Манна кэлбит ыалдьыттары техникум үөрэнээччилэрэ Россия Саха сирин гимнарын илии иминэн толорон саҕалаатылар. Ону сэргэ быыстапка турда, акцияҕа туһааннаах лотерея оонньонно уонна үөрүүлээх быһыыга-майгыга аҕам саастаахтары эҕэрдэлээтилэр. Туон сылбытыгар туоларбыттан сибээстээн, биһиги бу сылтан саҕалаан бу техникумҥа үлэлээбит фронтовик преподавателлэрбитин уонна фронтовик студеннарбытын, тыыл ветераннарын ааттарын үйэтитэр сыалтан биһиги аллея ветеранов диэн быйылгыттан саҕалыыбыт. Саха национальнай көрдөрөр хампаанньа Улуу Кыайыы 70 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүн көрсө көрөөччүлэргэ анаан хас да бырайыак бэлэмнээтэ. Ол курдук уоттаах сэрии толоонугар кыргыспыт суут-кураан дьылларга тыыл үлэтигэр сылдьыспыт аҕаларгыт, эһэлэргит, ийэлэргит, аймахтаргыт туһунан кэпсиир киэҥ араҥаҕа таһара кыахтанныгыт. Ол курдук эфиргэ биэриилэр быыстарыгар хоһоонунан хоһуйан бэтэрээннэр тустарынан кэпсиэхпит. Маны сэргэ сэрии саҕанааҕы хаартыскалары хомуйабыт. Орджоникидзе уулусса 4 нүөмэригэр билсиһэргитигэр ыҥырабыт. Сэргэ кыттыбыт дьоннор хаартыскаларын көрдүбүт. Ол курдук бу хаартыскалары биһиги ыламмыт хайаатар даҕаны сыл бүтүөр диэри барытын эфиргэ таһаарыахпыт, кэпсиэхпит. Уоннаттан бу кинилэр хаартыскалара үйэ саас тухары биһиги архивпытыгар хаалыаҕа. Кыайыы суолтата 70 эрэ сылыгар буолбакка ата 10, 100 сылынан һэн биир баар буолуоҕа. Онон бу хаартыскалар биһиэхэ үйэ саас тухары хаалыахтара. Онон биһиги көрөөччүлэрбитинэн көрдөһөбүт. Туох баар бэйэҕитигэр архивкытыгар сытар хаартыскалары барытын биһиэхэ ыытаргытын баҕарабыт. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Александр Лысак ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.